Tuna i ngaklah mahmah hi mate, Topa kammal pulakna nei dingin ah Siapa Sam hi ding hi a, amah le Kha Siangtho i muhna in i khutte beng ziahziah ni. Hello. I vekin ah cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni pen bang ni ahi ta? Lai Siangtho ni ahi na, Bible Sunday. Tua ahih leh Pasian phat dingin ah i kiging nai hiam? Kiging ta maw taw? Tuni pen special day hi. A liauliau in ah Bible Sunday hi sese ahih manin ah tuni a hih banga i paikhop ciangin ah Pasian mite i hih manin ah Pasian kammal pen eite a dingin ah Bible Sunday ahih mah bangin ah nungta ahih manin, tu-in ah Bible Sunday ahihna tawh kituakin le Pasian bia ding i hihna tawh kituakin Lai Siangtho ni ahihna mah bangin ah Lai Siangtho bangzah in pua hiam cih thei nuam i hih manin ah hehpihna tawh na Lai Siangtho a sangin lapsak un. I veka puakim phial dektak mede. A tamzaw in bel pua ta. A pua nai lote bel hoih takin ah kingaihsun pha mahmah lai ding hi hang. Amen. Tuni pen Bible Sunday ahi ve. Bible Sunday ci leh Bible hi puak kei leh bel kisapna om cihna hi lai hi. Bang hang hiam cih leh Late nambat 119, tang 105-na ah bang ci hiam cih leh en ding hi hang. Tua pen bel i thulu ding le i Lai Siangtho ding te lakah zong a pa hi in ah, Late nambat 119, tang 105-na ah, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Na thu pen a ci in bang hiam cih leh Lai Siangtho ahi hi. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi. Tua ahih manin ei Pasian tate in i khuavak Pasian kammal ahih manin ah a lo thei lo a i tawi ding cihna hi. Mihingte upmawh thu le theihna tawh a kibawl hi lo a, Lai Siangtho pen Pasian ngiat in a mite zang a Lai Siangtho pen a ki-at hi a, tua thu pen khuavak, eite a dingin ah nuntakna khuavak ahih manin, tu-in ah ute naute, Pasian bia dingin i pai ciangin ah gen, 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 gen nuam hing. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen eite nuntakna khuavak ci ahih manin, hih nuntakna khuavak pen thupi mahmah hi. Pasian kammal pen thupi mahmah hi. Tua hi in ah, denin zong Sunday School naupangte in hong sim khin in ah, Timote nihna a lian 3 a neu 16 pan 17-na, tua mah bulphuh in ah kong sim ding a, Lai Siangtho a tawi lote in na ngai un la, a tawite in hehpihna tawh na lem un. Timote nihna a lian 3 a neu 16, 17. Pasian na a sem mite micingtak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak nading in thuhilhna dingin a manpha mahmah ahi hi. Lai Siangtho pen a man lote a mana hilh nading, lampialte lamman lak nading in ah Pasian in hong piak ahi hi. I simkhiat a kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua hi in ah, Lai Siangtho pen eite a dingin ah a manpha mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah i thulu dingin ah bang hong tel ka hiam cih leh Lai Siangtho ah ciah kik ni cih ahi hi. Tua i ciah kik theih nadingin ah a kammal tawh i nuntak ding ahi hi. Thungen ni. A vanglian kote bek Topa Pasian, nangman na tate mi hih ci zah bang nangmah bia dingin ah na biakbuk sungah nong kaihkhopnate hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangman Topa, ka nuntakna, ka pumpi, ka kha uh, Kha Siangtho deihna bangah a kalsuan thei dinginah hong honsak inla, nong kithuahpih nadingin ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. I cihsa mah banginah Lai Siangtho pen ei a dinginah khuavak hi-inah lam hong lak ding khuavak ahi hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah a tawntunginah i kendet ding Pasian kammal pen eite a dinginah lam hong lak ding, a khialte tai nading, lam man tot theih nadinginah Pasian in hong piak ahih maninah i nuntakna ah hih Pasian kammal pen don lo a om lo ding hi hang. Bang hang hiam cihleh ni khat ni cianginah hih Pasian kammal in pen eite lam hong hilh ding hi. Bang dana hong hilh ding hiam cihleh ama thu ah i nuntak a i kalsuan ciang hilh ding hi. Tua manin Lai Siangtho pen Pasian in a tate tungtawna hong piak hi-inah, hih lai-ah i sim mah banginah a khialte tai nading ci-inah, a khialte tai nading ci ahih manin ei thu-um mite kipuahphat nadinga Pasian in hong piak ahi hi. Tua hi-inah a kammal pen mipilte in amau theihna tawh at hi lo, Pasian mahmah in a at ngiat original book pen. Tua hi-inah at nadinginah mi 40 kim bangin at inah, tua cianginah a complete nadinginah 1500 paninah 1600 kim bang sawt hi. Tua hi-inah hih Pasian kammal a ki-atte pen Pasian humop hi ngiat ahih manin eite a dinginah manpha mahmah hi. Pasian humop loh Lai Siangtho zong na om hi. Tua pen Apocrypha book kici inah bu 14 om hi. Tua pen Pasian in humop hi lo hi. Bang hanginah Pasian humop hi lo hiam cihleh, tua mah inah Pasian humop i cih cianginah bang hiam cih tak cianginah Pasian in pen ama mite tungtawn paninah at dan ding uh a thute amah man a hilh ahi hi. Ahi zonginah hih Lai Siangtho Apocrypha book pen bu 14 pen Pasian lamlahna tawh a ki-at hi lo hi. Tua pen bang hun a ki-at hiam cihleh pen silent period, intertestamental period zong kici inah, tua pen kum 400 sung sawt hi. Tua hun sunginah Thuciam Lui le Thuciam Thak pen kum 400 sung sawt hi. Tua sunginah, hih kikal sunginah hih Apocrypha book pen a ki-at ahi hi. Tua ahih maninah hih Lai Siangthote pen eite a dingin zong hoih hi, ahi zonginah Pasian humop hi lo hi. Tua ahih maninah ei thu-um mi a diakinah ei Tuiphum lamten ci ni, Baptist lamten pen bu 66 nei hi hang. Hih sung pana a ki-at lo siah peuhmah pen Pasian tawh kizopna, Pasian lamlahna tawh a ki-at hi lo hi. Tua pen silent period. Pasian le mihing pen kizom ngiat lo. Pasian tawh mihing limlim pen kizopna, kihopihna, Pasian lamlahna limlim om lo hi. Tua hun sunginah thupiang pen Alexander the Great cihte khawng, Greek cihte khawng deihtaka a kilai ziahziah lai. Tua hun sung hi. Tua hun sunginah a ki-at ahih manin Lai Siangtho pen tam citan hih ei Lai Siangtho sung a om lo Jesu nasepna cih ahi zonginah a tuamtuam tampi om hi. Ahi zonginah hihte pen ei thu-um mi a diakinah dena ka gensa tengin pen a sang lo hi hang. Bang hang hiam cihleh Pasian le mihing kizom lo. Pasian lamlahna lo tawh a ki-at ahih mah bangin eiten pen Pasian lamlahna lo tawh a ki-at Lai Siangtho pen kipom lo hi. Tua ahih maninah Pasian lamlahna lo tawh a ki-at ahih mah bangin nungta inah eite a dia khuavak ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Late nambat 20na sungah bang ci hiam cihleh mi pawlkhatte in lengte kisak theihpih in, mi pawlkhatte in sakolte kisak theihpih hi. Ahi zonginah eite i hih leh bang kisak theihpih i hiam cihleh Pasian min i kisak theihpih hi, ci-inah ki-at hi. Eite kisak theihpih ding Pasian min ahi hi. Amen. Pasian pen eite a dinginah lam hong lak ding khuavak ahih maninah i paina khempeuh ah amah tawh i kinahvuah det leh amah in i kitangsap thei hi. Tua ahih maninah hih Lai Siangtho i sim mah banginah amah in eite a dinginah khuavak hi-inah i tai lam i khelh cianginah lamman hong lak ding hi a, amah in pen eite a ding a tawntung in ah na hong sepsak nuam Pasian hi. Tua ahih manin ah tu in ah a thak in ah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian kammal pen a tawntung in ah lungngai den ding hi hang. Eite a ding in ah a manpha mahmah Lai Siangtho ahi hi. Hih lo in ah eite Pasian tawh i kizopna kip thei lo hi. Lai Siangtho pen laibu maimai tawh kibang lo hi. Laibu dang maimai tawh kibang lo hi manin ah a diak in ah eite a ding in ah a manpha mahmah ahih manin ah i kinahvuah hamtang ding ahi hi. Tua hi in ah a kammal sungah bang om lai hiam cih leh Timote nihna a lian 2 a neu 12na sungah amah i nial leh amah in ei zong hong nial ding ci ngiat hi. Tun Pasian bia ding a i pai ciangin ah Pasian tate i hih manin ah eite in pen Pasian i naih ding ahi hi. Pasian na nial leh aman nang zong nial ding cihna hi pah hi. Tua leh tuni in ah mi bangzah Pasian a sang ding, Pasian a ding in ah i lungsim, i ngaihsutna kongkhakte hong i hi hiam? Pasian hong it ding ci in ah ama hong piak thu manphate don loin na om leh Pasian na itna ahi takpi mah hi hiam? Ci-in kingaihsun leng ka ut hi. Bang hang hiam cih leh ei thu um mite Pasian tawh i kizop nading in ah Pasian in a kammal hong pia khin ta hi. Den in ah tetti panna zong i za thupi sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a mawhna kisik a Pasian kiang a zuante i Topa in nawl khin cih bang om ngei lo hi. Pasian kiang i zot nak leh Pasian in i zot hunhun in ah hong sang ahi hi. Evi le Adam zong a mawhpi mah in ah mawh i ngei ci in ah Pasian in bang ci hiam cih leh koi ah om na hiam ci in ah a zon ciang, a sap ciangin ah amau kisel napi in ah bangmah pau lo ci-in Lai Siangtho ki-at lo ahi ve. Hiah om ing Topa ci ahi ve. Tun nang le kei zong a mawh lo kuamah om lo hi hang. A khial lo kuamah om lo hi hang. A cingtak kuamah om lo hi hang. I cin loh sasa in ah, i mawh sasa in ah Pasian kiang i pai a, Evi le Adam in hiah om ing Topa a cihna hangin ah Pasian maipha mu uh hi. Mawhna i im im a, kitheih mawhbawlna pen ei le ei a kikhem i hi hi. Tua manin ah Pasian hong san theih nadingin ah hiah om ing Topa ci-in ah, tu-in ah i omna nang bang dinmun ah om na hiam? Pasian thu sungah bang dinmun ah om a, na pumpi na taksa bang dinmun ah om hiam? Hiah om ing Topa ci ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen. Hiah om ing Topa a ci khempeuh pen mi hampha ahi hi. David zong pen Pasian maipha ngahpa, Pasian pahtakpa cihna min a ngahna hang bangmah dang hang hi lo-in ah, a mawhna limlim pen im lo-in ah pulak ngam hi. A khelhna bangbang tawh Topa a zot ciang Topa maipha ngah hi. Nang le kei zong tu-in ah khial mahmah ding cih pen zaza a tichia hi. Mihing pumpi taksa tawh kidim lai i hih manin ah, a khial ngei lo zong kiom lo a, a khial toto lai dingte hi hang. Khialpi mawhpi mah in ah Pasian khephungah i zot ciangin ah eite adingin ah Pasian in a tawntung hong ngak den hi. Tapa taimangpa zong pen nuamsa kisa in ah a nuntakna sungah a sum a paite khempeuh a lawm a gualte tawh gualnopna zang khin in ah, a tawpna ciang a deihhuai lo pen, a kihhuai pen mun a tun ciangin ah, amah tua dinmun tawh lungkim in ah om lo hi. A tawpna ciang bang ci? Bang hangin ah kei hih lai-ah om ding ka hiam? Gilkial a si ding ka hiam? Ka pa hau mahmah hi lo hiam? Neih le lam kicing nasem tampi nei hi lo hiam? Bang hang kei hiah gilkial a si ding ka hiam? Ci-in ah khensat lian in ah a pa kiang a zot kik ciang, a pa in a gal muh bekin ah na dawn tuah pah lian. Khedap hoih pen, puan hoih pen, letsong hoih penpen tawh pawi kham lai hi. Nang le kei zong tapa taimangpa bangin ah i lungsim, i nuntakna khat veivei ciangin ah om thei hi. Tua hun ciangin ah i tai pah a, a lampi man ah i pai lian leh Pasian in a hoih penpen tawh hong dawn tuah ding hi. Amen. Tua hi-in ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah lungneu kisa thei hi hang. Thanem kisa thei hi hang. Tua i thanem ciang, i lungneu ciangin ah Pasian kiangah i pai nak leh amah in ei hong nial ngei lo hi. James sungah a om at hi. Pasian naih un, na naih uh leh aman zong note hong naih ding ci hi. Tua mah banah Timoti lian 2na, amah i nial leh aman zong eite hong nial ding ci pah hi. Hih kammal i ngaihsut ciang deihtelna pen nang le kei tungah om cihna hi ta hi ve. Pasian tungah om lo. Pasian na deih leh amah nang tawh hong kinai ding. Pasian na deih kei leh aman zong nang deih lo ding hi ziau cihna hi hi. Tua hi ciangin ah i deihtelna lampi man ahih ngiat ding thupi hi. Amen. Lampi man i cih bang hiam cih leh Pasian thu hi. Lampi man pan i pialkhiat nak leh lampi man lo a tawnsuak ta hanga siatna tawh kizom hi. Piangthaksa khat pen i nuntakna sungah Kha Siangtho in hong tennelh ta hi. Korin masa a lian 3 a neu 16na ah piangthaksa pen, nang pen Pasian biakinn, na pumpi pen Pasian biakinn, Kha Siangtho tenna, Kha Siangtho tenna ahih manin ah na siangthosak ding ci ahih manin ah thu um mite in i nuntakna, i lungsim, i ngaihsutna mahmah puahpha ding hi hang. Pasian biakinn hi. Tua ahih manin ah Pasian biakinn, Pasian in pen eite ading Kha Siangtho a tawntungin ah tennelh in ah hong pia khin ta hi. Piangthaksa khat limlim pen i gengensa mah bangin ah cikmah ciangin ah Kha Siangtho paikhia cih om nawn lo hi. A tawntungin ah tennelh ta in ah na thanem a na thahat zong Kha Siangtho om ta. Tua mah bangin ah bangci danin ah thanemte bang danin ah gamta a koici danin om hiam cih tak ciangin ah a pumpi deihna banga a kalsuante pen thanemna tawh kituak in ah a tawpna ciang siatna in luah in ah Pasian kiang pan pial cih om thei hi. Tua ahih manin ah hih lai bang ci hiam cih leh pumpi deihna banga a gamtate hihna le Kha Siangtho deihna banga a gamtate hihna pen hih Lai Siangtho sungah kimu hi. Rom laikhak a lian 8 a neu 5na sungah bang ci hiam cih leh amau pumpi deihna bangin a nungtate, amau pumpi deihna in a lungsim uh uk hi ci maw. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in amau pumpi deihna in uk in ah Kha Siangtho deihna bangin a nungtate Kha Siangtho in uk hi ci hi. Tu-in ah piangthaksa limlim pen Kha Siangtho ukna le pumpi ukna tua tawh a kinungta hi. Tua hi leh nang kua hun na pia zaw hiam? Kha Siangtho hun na piak leh Kha Siangtho nang hong uk hi. Ahi zongin ah pumpi ci le sa deihna hun na piak leh tua in hong uk pah cihna hi. Rom laikhak a lian 8 a neu 5na ki-at hi. Pumpi pen Pasian tenna biakinn ahi hi. Note pen Pasian biakinn na hihna uh note sungah Pasian Kha Siangtho a teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi. Mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua bangin a siangtho na hi uh hi ci hi. Pasian pumpi, Pasian tenna na suksiat leh Pasian in zong note hong susia ding ci hi. Tua mah i nuntakna sungah i kidop mahmah ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei thu um mi, thu umsate pen Jesu Gumpa le Honpa, Topa sang khinsate pen i san ni lian in ah Kha Siangtho na sungah om lian. Tua Kha Siangtho pen nang ut nang ut loh hi lo a, amah hun na piak nak leh aman na hong sem cihna hi. Huhpa Kha Siangtho ahi hi. Tun pawlkhat in Kha Siangtho om kei, biakinn ah om kei ahi zongin ah, ka innsung vuah om kei, ka nuntakna limlim vuah Kha Siangtho om kei a cicite pen lamdang lo hi. Kha Siangtho nei nai lo cihna hi. Kha Siangtho nei taktakte in, a kician taktakte in Kha Siangtho lamlahna bang a kalsuan hi. Amen. Kha Siangtho nei maw nei lo ci-in ah nang le nang kingaihsun in, nang le nang kisitpha in, tua hi leh tel pen ding hi teh. Kha Siangtho neite in bang danin ah hong kampau a, bang danin hong nungta in, bang danin ah ngah hong ngah hiam cih pen kithei hi. Jesu in zong nak gen mahmah hi, singkung a gah in kithei ci hi. Kha Siangtho neite a sung vuah Kha Siangtho om ahih manin ah tua Kha Siangtho hong gahkhia in ah tua Kha Siangtho pen a nei le a nei lo pen tua Kha Siangtho gah pan kithei hi. Khaici zong i tuh ciangin ah buh tuh in ah vaimim la cih om thei lo ei ve. Vaimim tuh in buh la ci om thei lo. A tuh, na tuhtuh pen nang la ding. Tua mah bangin na sungah om kha maw, ahih kei leh kha nin maw, a om penpen nang na kam panin na pusuak ding hi teh. Tua hi-in ah hih nu hih pa pen kha mi maw, sa mi cih pen a kitheih nadingin ah kuamah khen zong kul lo hi, thukhen zong kul lo hi, na gamtat pan hong kilang ding hi. Mi nuamsa i cihte Late sungah en leng, Pasian mite pen sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi, ama nopsakna Topa thu sung bek ci ahih manin ah, tua hi leh Kha Siangtho nei i hih leh i nopsakna koi lai hiam? Kha Siangtho neite in pen Pasian thu kigenna nuamsa ding uh hi. I nopsakna tua lo a dang ahih leh Kha Siangtho i neihna khatvei kisit kik ding. Tua hi, Topa aw, Topa hong ci khempeuh vangam tung lo ding i Topa Jesu in ci hi. Keima min tawh dawite hawlkhia, cina damsak, na lian tampipi na lamdang bawl ahi zongin ah Pasian thu mah amaute in nungta sa in ah a ngaihsut laitak un ah i Topa Jesu in bang ci, note kong thei ngei kei hi ci hi. Van le lei a mangthang zongin ah ka kammal khat zong mangthang lo ding ci-in ah Matthai a lian 24, 35na kimu thei hi. Van le lei a mangthang zongin ah ka thugente khat zong mangthang lo ding a ci Pasian in tu-in ah nang le kei hong sam hi. Koi-ah om na hiam? Hong ciah kik in ci-in ah nang le kei ciah ding hong ngak hi. Lai Siangtho ciah kik ni i cih mah bangin ah i nuntakna ah i ngaih penpen, i deih penpen a kisem ahi hi. I pianthak khit ciangin ah zong, dena Rom laikhak sung i muh mah bangin ah pumpi deihna na suan le pumpi deihna na nguk ding a, na kha pen na sem lo ding cihna hi. Ahi zongin ah tua i nuntakna ah i pianthakna en pha ding hi hang. Pasian thu a lungngai ngai maw, ahih kei leh Pasian thu don lo, mi in gengen ta leh, mi biakinn paipai in ah, Lai Siangtho simsim in ah, Pasian thu kihilhhilh ta leh a don lo. Tua dan in ah i don kei leh khatvei ngaihsun ding hi hang. Nang a dingin ah ni hong tang nawn lo kha mai thei hi. Tu laitak lian in ah Pasian in i nuntakna hong la leh koi lai na tung ding hiam cin kingaihsun lecin ka ut hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna pen manpha lua mahmah hi. Mihingte nuntakna pen i Topa Jesu in, i Topa mahmah in leitung bup pilna, hauhna, leitung bup sangin ah khamangthang khat pen manpha sa zaw hi. Tu-in ah nang le kei pen Pasian in a lamdang taka hong bawl ahi hi. Nate a bawl in ah piang hen oh, a kam tawh gen ziauziau. Ahi zongin ah ei mihing taktak hong bawl ciang ama khut mah tawh ci ngiat hi. Ama lim le mel sun mah tawh ci ngiat hi. Ama lim le mel sun ngiat a hong bawl. Ganhingte khawng, singkung lopate khawng, keima lim le mel tawh ci lo ahi ve. Ei mihingte ahih ciangin ah keima lim le mel, ama lim le mel tawh a kisun a hong bawl ngiat, hong tuam teel ngiat, hong tuam it ngiat i Topa ahih manin ah tu-in ah amah i nial leh aman zong ei hong nial ding hi. Ahi zongin ah amah i naih leh aman zong eite hong naih ding i Topa ahi hi. Na khempeuh eite a dingin ah a baihsa in ah hong koihsak Pasian hi. Nang le kei hih ding ahih leh bang hiam, lak ding hi ziau hi. Pai ding hi ziau hi. Ama kiangah pai ding hi ziau hi. Tua hi leh amah in i kisapnate hong pia ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian thu pen eite a dingin ah lam hong lak ding khuavak ahih manin ah eite kisaktheihpih dingin ah bangmah om kei. Pilna, siamna, hauhna nei lam hi kei. I Topa min a cih mah bangin ah eite zong i kisaktheihpih ding pen i Topa min hi ngiat ta hen. Amen. Tu-in ah bang danin ah i Topa mai zong ding hiam ci-in ah kingaihsun leng ka ut hi. Pasian thu i zuih theih nadingin ah khatna ah pen Pasian kammal mah i nuntakpih ding ahi hi. Pasian kammal lo tawh eite in Pasian maipha ngah thei lo ding hi hang. Pasian kammal pen Pasian in eite a dingin ah zawl laikhak. Solomon in zong mete gen mun mahmah hi ve. Solomon La sungah, Thuhilhna sung khawngah Pasian in pen eite thu-um mite a dingin a Lai Siangtho a kammal pen laikhak a hong piak ahi hi. Lawm kingaite zong i lawmnute, i lawmpate laikhak pen kisim nuam mahmah hi. Tam cihtakin tam le zong kining lo in ah, a type nangawn, a ling keuhkeuh nangawn mete hi, at dek cianga hong suak keuhkeuh pen at lo kik in mete, a khak kik pen bang hiam na nop cih khawnga a details a, a neng a tonga kithei nuam hi ve. At lohpi nangawn mete, gentehna uh ah full stop khat at ding mangngilh maw, bang maw khat mangngilh in ah, ni thapai, nai thapai a pen ci lingling ahi ve. Dot thum maw, dot li maw khat pen lingling lingling in at thei mah, hong tung thei mah lo, ngaklah lua. Ahi hang a hong tung thei lo in ah, a tawpna ciang aman at ding mang, tua a phiat ding mangngilh in ah, a phiat ziau pen bang hiam ci in ah, a thuman hong gen le zong ki-um lo hi liang nong ahi ve. Bang hang kilunglut lua ahih cianga. Tua mah bangin ah i Pasian zong pen i lunglut ding ahi hi. Ama kammal pen tua zah khop a i lunglut kei a, i seihuan sa kei le bel Pasian tawh i kizopna pen dau mahmah lai cihna hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Pasian thu pen eite a dingin a manpha mahmah hi. A kammal pen eite a dingin nuntakna khuavak hi ngiat hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah mite in phattah ci-a a phat ding hi lo hang a, mite in a phat kei zong, mite in a don kei zong eite in i don ding hi. Bang hang hiam cih leh i sunga kha in pen bang ngai a, bang deih hiam cih tak ciang Pasian mah deih hi. Pasian thu mah hong deihsak hi. Ahi zongin ah i sunga kha a om kei leh tua kha in bang deih, Pasian kha a om kei leh kha kha dang khat om cihna hi pah ahi ve maw? Tua kha in bang deih, tua na a deihna na pen i kalsuanpih hi ziau hi. Tua ciang i nuntakna sungah Pasian maipha a zong ding a, Pasian thu a simsim ding le a lungngaingai ding i Pasian in nang le kei hong deih hi. Tua hi in ah ei thu-um mite in pen i nuntakna sungah mite a dinga khuavak i hih ngiat ding thupi hi. Pasian pen eite lam hong lak, i Topa Jesu zong pen eite a ding lam hong lak khin hi. I sepdan ding pen aman hong hilh khin hi. I nuntak zia ding pen hong hilh khin hi. Ahih leh ei i Topa Jesu nungzuite i hih mah bangin ah en zong ama hong piak thute i zuih ding ahi hi. Amah pen zani tuni a tawntunga a kikhel lo, a kip ngitnget i Topa hi. Evi le Adam hun lai pek a kipan tuni ciang i Pasian pen kikhel lo hi. Ahi zongin ah a lungsim pen khel thei hi maw Pasian pen. Pasian kikhel thei lo hi. Ahi zong a lungsim khel thei hi. Hih pen kitelkhial baih mahmah in ah Pasian pen a lungsim pen khel, a khelna pen mun tampi ah kimu hi maw? Nineveh khua bang pen haltum ding ci-in ah a khensatsa, a ngaihsutsa hi napi in amaute mawh in ah a kisik uh ciang Pasian lungsim khel in ah hal lo in ah om hi. Ahi zongin ah a kikhel thei lo in amah bang hiam cih leh a hihna Pasian pen kikhel thei lo, lungsim bel kikhel thei hi. Tua a kikhel lo Pasian in tun nang le kei zong thupha hong pia nuam hi. Thupha hong pia ning, hong ngen un, hong pai un, hong naih un ci-in ah amah in sap cihtaka hong sam, en nial cihtaka kinial hi. Tua i nial zah in ah Pasian thupha a ngah lo ding hi leng kuamah tun zong puansilh a zong kiom lo ding hi ve. Ahi zong i nial pipi man ah Pasian hong it in ah tua sung tektek panin ah Pasian maipha a zong tektekte zong pen tuate sang Pasian thupha pia zaw hi. Bang hanga thupha pia? Kei nong naih uh leh ken zong note kong naih ding ci hi. I Pasian in hong naih leh eite a dingin ah phattuamna tampi om hi. Tuhun ciangin ah Pasian nasemte zong pen kingaihsut huai ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian min paulap in ah na tampi Pasian deih loh a gamta kitam khin mahmah hi. Pasian nasem lo zong mi tampi Pasian kiang pan lam kipial ta hi. Bang hang i muan pipi ci ni, i etteh mahmah, hoih mahmah inteh i cihnu i cihpa zong pen lam pial thei veve hi. Bang hangin ah lam kipialpial hiam ci-in ah i lungngaih tak ciangin ah Pasian thu pen eite a dingin ah khuavak ahihna, eite a dingin manpha lo ahi tam maw ci-in ah ka ngaihsun zel hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu pen zui taktak in thei taktak leng pen Pasian deih lo a kigamta het lo ding hi. Gamtat hun, gamtat khel hun bel om mah hi. Ahi zongin i gamtat khel a, i hih khel ciangin ah Pasian kiangah zot kik ding pen Pasian hong deih hi. Khial ngei lo ding cih pen kuamah amah kikhan ngam lo hi, kikhial thei lo ahi. Ahi zongin i Pasian in ah tun nang le kei i hih theihna zahzah tawh aman nang le kei hong sam hi. Tua ahih manin khatvei lungngai kik dih hang. Pasian kammal sim ding a manphatna nam sawm kong gen ding hi. Pasian kammal sim ding nam sawm a manphatna. Nambat khatna bang hiam cih leh Pasian kammal i simsimna in eite a dingin ah Pasian tawh hong kinaisak semsem hi. Pasian kammal i simsimna, ama thu i lungngaih-ngaihna in pen Pasian tawh hong kinaisak semsem hi. Nihna bang hiam cih leh Pasian kammal sim ding a manphatna nambat nihna ah Pasian deihna bangin hong gamtasak hi. Pasian kammal i simsimna in ama deihna bangin ah hong gamtasak hi. I simsim kei leh Pasian deihna bang kigamta lo ding cihna hi pah hi. Tua ciangin ah a thumna bang hiam cih leh i upna pen hong khangsak hi. Pasian kammal simsim a, Pasian thu mah eite in i nuntakpih a, i simsim a, i kalsuanpih leh a thumna bang hiam cih leh i upna hong khangsak hi. Upna khangsak. A Lai Siangtho tang hong gen dingin ah Rom laikhak a lian 10 a neu 17na. Tua ciangin ah a lina bang hiam cih leh thuman nopna lungsim hong guan hi. Pasian thu in, Pasian kammal in pen thuman nopna lungsim hong guan hi. Thumanna pen a thupi mahmah ahi hi. A vekin ah a details in ah gen khin ding ci leng hun sau lo ding ahih ciangin ah a point a point a kong gen ding hi. Tua ciangin ah nambat ngana ah Pasian kammal simna in bang phattuamna hong pia hiam cih leh mawhna hong zosak hi. Mawhna ding pan hong honkhia hi. Mawhna hong zosak cih ciangin ah mawhna ding pan hong honkhia in ah hong mawh, bang ci-in ah mawhna pan paikhia, pialkhia ci ni. Gentehna pan ah Joseph bang hi leh amah a khelpih nopnu kiang panin ah taikhia cih dan maw. Mawhna ding lungsim pan hong honkhia, hong mawhsak lo cihna hi. Tua ciang gukna bang hiam cih leh nopsakna, lungnopna hong pia hi. Pasian kammal in, Pasian thu in pen ei a tate a dingin ah lungnopna, thuakzawhna hong pia hi. Hih tawh kisai tawm khat a tel zo in ah kong gen nuam hi. Pasian kammal i simna hangin ah thuakzawhna, lungnopna, maitaina hong pia hi. Pasian kammal sungah maitaina om a, thuakzawhna zong om hi. Pasian kammal pen i nuntakna sungah i khelh ding ciang Pasian kiang pan ze-etna, haksatna tampi i tuak ciangin ah a kammal i simna hangin amah in tuate kiang pan pial cih mah lakah thuakzawhna hong guan hi. Tu-in ah a thuak zo lo thu um mite kitam mahmah hi. Ahi zong i thuakzawh nadingin ah Pasian kammal i simsim ding ahi hi. Tua in lungduaina, cihtakna, nopsakna zong hong pia lai hi. Pasian thu sungah a kibualbualte nuamsa semsem, Pasian in zong a vangin taan ahih manin tua Pasian vang hangin ah amaute nuntakna mahmah zong kilamdang ngiat hi. Ni khat ni ciangin ah na nuntakna hong kibang lo ding hi. Tua kipan a kammal simsim inla nuntakpih lecin na nuntakna i khanggui hong khel, Pasian ci-in ah la i sak mah bangin ah Pasian in i khanggui hong khel ding hi. A sia mahmah nu, a sia mahmah pa, ni khat ni ciangin ah Pasian mizat hoih penpen hong suak thei hi. Tua a suak theih nading bangin Pasian kammal simna in hong suaksak hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian kammal pen i simsim ding ahi hi. Tua ciangin ah sagihna ah Pasian kammal i simsimna hangin ah bang eite a phattuamna hong pia hiam cih leh kha lam picinna, spiritual growth maw, kha lam picinna hong pia in ah i kha pen hong picingsak in ah, picing i cih tak ciangin ah siat theih nading pan Pasian tawh kizopna a susia thei dingte panin ah a picinna hangin ah Kha Siangtho in uk ahih manin tuate pan lampial vet lo in ah Pasian tawh a kizopna thuk semsem, Pasian tawh a kizom taktakte pen bangzah takin ah huihpi tuihual guahpi in nawk mah leh kip. Inn zong pen a foundation pen thuk semsem leh kip semsem. Tua a kip semsem sungah om pen lungmuanhuai mahmah hi ve. Ahi zongin a kip het lo, a foundation a ginna het lo khat, inn khat pen huihpi tuihualte hong nung in ah hong nawk ciang tui in tai. Ahih kei leh ling in ah mi tua inn sung pan taikhia hi. Tua pen bang hang? A foundation hoih lohna hang ahi hi. A foundation pen a hoih ding thupi mahmah hi. Pasian thu ah i kip nadingin foundation thuk semsem a i neih theih nadingin ah Pasian kammal i sim ding ahi hi. Tua hileh i nuntakna ah i om omna kip ding hi hang. Pasian thu bek tham lo i kha tha, i taksa Pasian mahmah in hong dim ding a, i omna khempeuh maitaina ding a, gukna, nopsakna, i cih mah nopsakna hong pia ding hi. Tua ciangin ah a giatna bang hiam cih leh, mawhna, i mawhna panin ah hong siangsak hi. Pasian kammal i simsim ciangin ah, a mawhmawhpi mah i sim ciangin ah, tua i mawhna teng damdam a hong nawt siang, hong nawt siangin ah, a tawpna teng hong siangsak. Na mawhna teng si bang a san hangin ah vuk mah kong ngosak ding hi ci Pasian hi. Isaiah sungah i mawhnate si bang a san, bangzah takin ah kihhuai mah leh i Topa Jesu sisan in eite pen hong sawp siang ahih manin, tua hong sawp siang sate pen siang cihna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kizopna a thuk semsem nadingin ah, a kip semsem nadingin ah Lai Siangtho sim ding ahi hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, kuana ah mawhmaisakna hong guan hi. Pasian thu i simsimna hangin ah mawhmaisak nopna lampi hong pia hi. Jesu in bang ci, note khat le khat na mawhnate uh na kimaisak un. Na hehnate uh pen ni tumsak kei un ci hi ve. Bang hangin ah na deih mahmah uh na nget uh ciang ngah thei lo a, bang hang na dah uh pai thei lo a, bang hangin ah cinana na hi hiam cih tak ciangin ah nang na kisap khat om a, tua in bang hiam cih leh mite mawhna na maisak ding ahi hi. Mite na galte a gil a keh leh an pia in hi lai hi ve. I Topa Jesu pen eite adingin ah limpha hi mah bang, amah in limpha tampi hong pia khin hi. Pasian thu i simsimna in, i nuntakpihna in pen galte nangawn lawm a kaihzawhna hi ci lai hi ve, a kammal sungah. Galte nangawn lawm a i kaih theih nadingin ah en bang ci, thusia pen thusia tawh thuk lo ding a, Rom sungah 12, 21na. Thusia pen thusia tawh thuk lo ding hang a, a pha a hoih gamtatna tawh thuk kik ding ci hi. Ei mihingte Pasian tate mahmah ci ni, bang hiam i gamtat dan cih leh, tua nu, tua pa, tua hun lai hong tua ci lo, kei zong tua ci ning hi pah hi ve. Tua dan a hong ci leh kei zong tua ci ning ci-in ah Jesu mahmah in a ci ve. A na panglang khat hong bel leh a panglang khat dawh lai ding. Mihingte hi leh a panglang khat hong bel leh thum vei li vei double a hih ding cih pen mihingte lungsim hi ve. A i Topa Jesu hi leh panglang khat hong bel leh a lang khat dawh lai ding. Na puannak hong kisut leh hong kihuaksak leh a dang piakthuah ding ci lai hi. Tua in bang lim hong pusak hiam cih leh kiniamkhiatna lim ahi hi. Kiniamkhiatna sungah mi khempeuh ta in ah nuamsa hi. Tua ciangin ah a sawmna ah Pasian thu simsimna in pen nanzawhna, zetna, nanzawhna, thuakzawhna hong pia hi. Pasian thu in pen eite adingin ah galhiam i cihcih mah bangin i lum ahi hi. I letnet, i shield. Hih i letnette i ken kei leh gal lel ding cih pen kuamah gen zong kul lo, a hisa hi ziau hi. Bang hang? A kammal pen eite in i zawh nading hi ven. Pasian mite in hiah dena lai, Late sungah i sim mah bangin mite in a sakol lengte uh kiphatsakpih, a thalte uh a neh lam uh kiphatsakpih. Ahi zong eite hi leh Pasian, i Pasian min ci hi ve. I Pasian min bang hang en kiphatsakpih lo ding? Bang hang hiam cih leh amah pen lei le van bawlpa, siavonte tungah siavon, a hat pente tungah a hat pen, na khempeuh a ukpa ahih manin ah eite kisaktheihpih ding. Pilna siamna neih le lam, thalte, thahatnate mite kisak theihpih bang hang. Amau tua bek hi ven amau kingakna. Eite leh tuate sangah a za lianzaw kisak theihpih i hih maninah eite pen Pasian ta taktakte i hih maninah mi maimai hi lo hi hang. I Pasian i biak pen mi maimai hi lo hi. A biaktak Pasian ahi hi. A telsiam in Topan thupha hong pia hen. Tua cianginah bang om lai hiam cih leh thungetna, Pasian kammal sim ding a manphatna pen thungetna ah zong pen i thungetna a gah hong musak hi. I thungetna ah zong pen ngah lo ci bang om lo hi. Bang hanga ngah lo ding? Bang hang hiam cih leh Pasian ngen un hong pia ding ci-inah a ngenten ngah ding ci-in ah bang hang ngah lo ding? Ngah hamtang ding cihna hi. Tua na nget, i nget pen Pasian deihna tawh a kituak ding pen thupi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian deihna bang hi a, Pasian hong piak nopna lungsim bang hiam cih i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tuate khempeuh i ngah theih nadingin ah thu dangdang la dangdangte sang bang ci, Topa gam le dikna zong masa un ci hi. Tua hileh i kisap niai nuai teng ci ni, tuate hong pia ding bek tham lo a hong piak thuah ding ci ahi hi. Tua leh ei thu um mite in tua hong pia ding Pasian pen nambat khatna zong masa lo in ah, hong pia thei pa mai zong masa lo in ah, hong mindaisak ding, hong enneu ding, hong simmawh ding nate zong masa hi hang. Tua in pen a tawpna ciangin ah a nuam tawh kibang napi in a tawpna ciang mindaina le minsiatna, zumna tawh hong dawn tuah hi. Ahi zongin Pasian maipha i zon tak ciang thuk lut semsem leng nuam tektek, khum tektek, i ma vang tektek ahi hi. Bang hang hiam cih leh mi nuamsate a sepna khempeuh a ma pai. Migilote hileh mi nuamsate sungah kihel thei lo ci hi. Tun ngaihsun ni, biakinn sung na lung a len kei a, kikhop khawng na lung a len kei a, na lunggulh kei leh mi nuamsate in pen bang Pasian thu pen lunggulh, lungleng, nuamsa. Ahi zongin ah mi nuamsate sungah migilote kihel thei lo ci hi manin ah, migilo pen kammal khat panin ah Pasian thu um lote ci ni, Pasian a nei lote. Tua hi manin ah biakinn sungah na lung a len kei a, na kikhop mun kei leh bel mi nuamsate pawl sungah a kihel thei lote lakah nang zong a pa kha ding hi teh. Tua dingah kideihsak lo i hih manin ah Pasian maipha zong khawm ni. Amen. Pasian bia khawm ni. Pasian nang na biak leh na ngah ding hi. Nang na up zahzah na ngah ding hi. Pasian thugen siamten bang ci hiam cih leh Pasian pen i up ciacia pha ci hi ve. Ahi zongin ah hih cin ngaihsun vat leng pen ei up ciacia a pha hi peuhmah lo in ah, amah pen na um a na om kei zong a phak cia pha. Nang na lak zahzah ngah ding ci-in ah kheleng pen theihnop zaw hi ve. Pasian pen i up ciacia pha, nang a neu na up leh a neu om tawh kibang ahi ve, ci om tuaituai ahi ve. Ahi zongin ah nang a neu a na om a, a gol a na om zong amah a phak cia pha, tua dan kheleng pen telnop zaw hi. Bang hang hiam cih leh nang na um a na um kei zong, na phat nuam a na phat nuam kei zong, Pasian pen ahihna kikhel lo i cih mah banah om den. A vangliatna om den. Nang na deih leh, nang a vangliatna na ngah nop leh nang na pai ding ahi hi. Amen. Nang a khiang na zot ding ahi hi. Ama vang na deih leh ama vangtanna, ama thu kigenna, tuate na pai ding ahi hi. Tua lo in ah Pasian maipha ngah lo ding hi teh. Bang hang? A kammal a om hi ven. Second Timothy nihna ah bang ci? Kei Pasian na nial leh aman zong eite hong nial ding ci hi. Tua i nial leh aman zong hong nial ding. Amah tawh kizom kei leng eite pen Satan ta cihna hi. I kizop kei leh i nuntakna pen limci lo cihna hi. Tua hi manin ah i kizop theih nadingin ah ama thu kigenna, dena Timothy nihna sungah i gen mah banah, a man lote a man a hilhna, taina, puahphat nadinga Pasian lamlahna tawh a kibawl hi ci-in ah, a kammal a om mah bangin ah, tun ei zong innkuan khat hi hang. Pawlpi khat pen innkuan khat hi hang. A man lote man a hong kitai thei ding hi. Tua tai hun ciang, bawlphat, kipuahphat hun ciangin ah lungnem taka Pasian thu tawh kituak a i thuak zawh ding ahi hi. Tua i thuak zawh nadingin ah dena hih mal 10 le mal 2, mal 10te sungah kong gen mah bangin ah Pasian thu i simsim ding ahi. Pasian thu tawh i kinahvawh ding hi. Tua hileh thuak zawhna dena i gen mah banginah tua hong pia ding hi. A telsim dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua hinah i nuntakna sungah kideihsak lua, kingai lua i hih maninah gengen ding hi hang. Pasian thu pen eite den lam hong lak ding khuavak, eite a ding i lum i gal hiam ahih mah banginah Pasian thu pen i nuntakna sungah awlmawh het lo a i om lo ding ahi hi. I awlmawh ding hi. Tua hileh Pasian in, Pasian a phat lo a, a pheng tattat a, a ut banga a gamtate sang nang amah na naih leh aman nang thupha hong pia zaw ding hi. Bang hang? Amah in bang ci? Kei nong naih leh ken zong note kong naih ding a ci hi. I Pasian in. Tua ahih maninah eite in i naih ding pen Pasian hong deih hi. I nuntakna sungah i Topa mah mitsuan ding hi hang. Thu dangdang la dangdangte sanginah i Topa mai zong phansa ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i kisap thei Pasian hi. I kisap zong a nei Pasian hi. Eite phat a, a lungkim Pasian in tun nang le kei hong sam hi. I mawhna, i khelhna paninah kisik kikinah Pasian zuan ding hi hang. Tua kikhopna khawng thupi kei e. Tuate thugen ding hi lel e. I gensa, bang, a gensa teng bang gen lel unteh theihsa hi ci-inah Pasian thu pen neu ngaihsut het ken. Tua cianginah Pasian mizatte, Pasian sathau nilh limlim pen simmawh kha inah ko bawl kha het ken, na khel ding hi. Bang hang? David in zong Saul kumpipa pen khoih ngam lo hi. Saul kumpipa pen Pasian in sathau nilh. Tua sathau nilh pen, sathau nilhte pen a vangliatna, a manphatna Pasian adinginah na lianpi sepna David in thei ahih manin Saul kumpipa zong bang ci? That dinginah David kithawi inah that le a that thei ve. Bang hang? A puanmongte tankhiatsak inah, tua cianginah Saul kumpipa kiangah, en in, na puan kong tankhiatsak hi. Tua dan, tua dan hi ci-inah gen hi. Tua bek tham lo inah Saul kumpipa pen si dinginah a om ciang ci ni, galkapte tawh kido inah, David galkapte tawh ci ni. Tua cianginah a si dinginah a om ciang sipak lo ahih manin aman bang ci? Galkapte khat kiangah, David galkapte, hong pai inla hong that in. Ka gimna, ka thuakna na lo ta hi, ci-inah thum inah a nget ciang a tawpna khat in bang ci? That ahi ve. A kammang ci ni. Tua pen David kiangah report pia, tua galkap mangpa in, galkappa in. David in pen ka laisai lungdamte nang ka galpa hong thahsak ci-inah pawi kham a pahtawi lo hi ve. Aman bang ci? Bang hanginah nang Pasian sathau nilhpa tua banginah bawl na hiam? Pasian sathau nilhpa na khoih theih nading thu om lo hi ci-inah that ahi ve. Tua in bang, David gamtatna in bang lim hong la hiam cih leh Pasian sathau nilh limlim pen a khelh hun zong om kha mah inteh, ei lungsim, ei mit tawh Pasian thu tawh a kituak loh hun zong om kha mah inteh, tua hun ciang a gensia lamah i pa sanginah dai diden a thu ngetsak ding hi hang. Tua hileh amau Pasian in a lungsim lawng leh kikhel thei hi. Kikhel leh Pasian in mawhna maisak lo cih mah om lo inah, a mawhna pipi mat a pai ciangin Pasian maisak veve inah Pasian in sang veve hi. Tua ciang i nuntakna sungah Pasian nasem, Pasian sathau nilhte gensak lo ding hi hang. Thu ngetsak ding hi hang. Thungetna in vang nei a na lianpi sem zo ci ahih maninah i nuntakna sungah Pasian sathau nilh nu pa pen Pasian in ompih a, Pasian in kem ahih maninah tua bang Pasian eite zong pen a gensia a pholak le a tua ci dinginah Pasian hong deih lo a thu ngetsak ding. Thusia ah i kicin lah sanginah thuhoih ah kicing lah zaw leng pen Pasian in thupha hong pia zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh a kammal sungah om hi. Na galte a gil a kial leh an pia in, a dangtak leh tui suah in. Na pang langkhat hong belh leh a langkhat dawh in. Na puannak tungsil hong kisutsak leh khat piak thawh in. Ci-inah ei lam paninah nemna vive, kidawhna vive Pasian in tua dinginah eite hong vaikhak hi. Tua dinginah Topa in nang le kei hong deih hi. I nuntakna sungah ama thu lo tawh eite gualzawh nading, eite phattuam nading bangmah om lo hi. leitung pilna siamna sum le pai deih mah hang, tuate in lungnopna hong pia thei taktak lo hi. Lungnopna bukim taktak pen i Topa sung bek hi. Amen. I Topa in tua lungnopna a nei ding nang le kei hong deih hi. A lungkhamkham ding, a lunghimawhmawh ding i Topa in hong deih lo hi. Nang le kei tu-in i Topa in hong ciah in, hong zuan in, na mawhna bangzah takin a lian in ah om mah leh keimah in kong puaksak ding hi ci hi. Ka hakkol zang hi. Tua bek tham lo puak nop hi. Na tawl uh dam ding hi, hong ngah un. Hakkol pen a tamzaw naupangte in thei lo mai thei hi. Nidang in ah van gik pipi khawng puakna liang a kikoih ei ve hakkol pen. Ken zong pua kha ngei in ah nuam mahmah ei ve. Lu khawng a i puak leh hih ci dan khawng a i puak sangin ah hakkol tawh pua leng pen tampi kipua zo in ah i tawl dam mahmah ei ve. Hakkol pen Pasian in tua hak na van gikte hong suan un. Ka hakkol zang hi, na tawl uh dam ding hi ci khin ahih manin, i Topa in na khempeuh eite mai-ah koihsa a om ahih manin ah, eite in pen kiniamkhiat taka, lungnem taka, lungduai taka i san ding, i lak ding ahi hi. Nang na lak zahzah na ngah ding hi. Amen. Nang na up zahzah na mu ding hi. Tawm na up leh tawm na ngah ding a, tam na up leh tam na ngah ding hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian in a hih thuamthuam ding leh mite kiangah haksatna gengen ding hong deih lo hi. Ama tungah ko ding hi teh. Ama tungah ko ding hi hang. I haksatnate, i damlohnate mi kha gengen leng, i gen, i khatvei gen a nah, ahi ve, heh pu, tua dan hong gen ding. A nihveina zong, a thumveina, a tawpna ciang ning ding ahi ve. Natna hau nu, ahih kei leh tua nu, ci-a hong minsiasak ding ahi ve. Ahi zongin i Pasian kiang na pai a hih leh, i Pasian in bang ci? Leitung hong vak lai-in ah, lawm aw, dam na ut hiam? Mittaw khelbai, dam lo tampite kiangah aman a kam in bang, mi tampi takte in nawlkhin in ah, mi tampi takte in bangmah a sim loh, zong sum le pai a nei lo tampi, natna satna gentheihna kidimte, Pasian a upna tawh a pai uh ciang Jesu in nawngkai ci hi lo in ah, lawm aw, bang deih na hiam? Dong masa hi. Tua ciang cinapa, cinanu in, Topa, nang hong damsak peuh lecin ka dam ding hi, a cih ciang, i Topa Jesu in na upna in hong damsak hi. Lawm aw, dam na ut hiam ci-in ah hong gen tawm Pasian hi lai hi. Tun nang le kei zong bang damlohna nei i hi hiam? I lungsim damlohna maw? I pumpi taksa damlohna maw? Bang damlohna nei na hiam? Tua na damlohna panin ah Topa kiangah zuan in. Amah in, koi-ah om na hiam, ka tanu, ka tapa aw? Na damlohna pan kong damsak ding hi. Na natna, na nga ding haksat a, siavuante in bangzah tan hi thei kei inteh a cih hang, ken hisak thei ing. Kei a dingin ah bangmah a hi thei lo om lo hi. Tua na natnate kei a dingin ah bangmah tham hi lo hi, ci-in ah i Topa in tu-in ah hopih hi. Nang le kei hong damsak nuam i Pasian hi. Damna Mangpa Jesu i siavuan ahi hi. I haksat hun ciang hong huhpa hi a, i dam loh ciang i siavuan hi a, i kitangsap ciang na khempeuh hong vansak i Pasian hi. I Pasian pen eite adingin bangkim Pasian ahi hi. Tua bang Pasian i neih manin ah mi hampha mahmah hi hang. Tua manin ah ama thu, ama kammalte i nahvawh, a tawntung i kinahvawh det ding ahi hi. Amen. Kinahvawh hamtang ni. Ama thu sungah kibual ni. Biakinnte pai ni. Ama thu sungah nuamsa ni. David in bang ci, mun dangah ni 1000 om sangin ah Topa nangma thu sungah ni khat bekbek om nuamsa zaw ing ci hi. Tua bang lungsim a nei dingin nang le kei Pasian hong deih hi. David zong nang le kei bangin a mawhna a nei pa hi, a khial pa hi. Ahi zongin amah in Pasian hoihna a nuntakna thei hi lo in ah nei, a thei bek hi lo in ah nei in ah nuntakpih ahih manin ah, tua na dangdangte aman a kimang suak ding na om lo hi cih tel lua, na khempeuh ni khat ni ciangin ah a bei ding, i nusia ding cih tel in ah Pasian thu sung pen nuamsa ngaungau hi. Tun nang le kei a dingin zong tua bang lunggulhna lungsim a nei ding i Topa in hong deih hi. Kikhopna biakinnte pai tangtang ni. Tua na paina, na pai lohna in pen Pasian ta, Pasian nu na hihna hong kilang ding hi. Bang hang? Late Lai Siangtho sungah om hi. Mi nuamsa itte pawl sungah migilote kihel thei lo ci. Pasian thu sungah na kihel theih kei leh nang kua na hiam cih pen gen kul lo a theihsa hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian thu sungah a nuamsa gai vek dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia hen la. Dena i Lai Siangtho simte mah bangin ah ama thu pen eite a dia nuntakna nak hi a, khuavak hi ngiat ding le ama maipha zonga i Pasian hong pai un, hong naih un. Note nong naih uh leh ken zong note kong naih ding hi. Ahi zongin ah note in kei nong nial uh leh ken zong note kong nial ding hi. Kei pen a kikhel ngei lo Pasian hi ing. Van le lei a mangthang zongin ah ka kammal khat bek nangawn mangthang lo ding hi, a ci i Pasian hi. Tua i Pasian a kammal pen nang le kei tungah khaici bangin hong vawh ngiat hen la, picingin ah mi tampi takte a dingin ah nuntakna nak hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ei, hunte chairman pa tungah ap kik ni. Lungdam hang ei maw, siapa in ah tua deihsak takin ah, ama kammal pulak khiatte a za ngai bek hi lo in ah, a taka nuntakpih dingin mimal kim thupha Topa in piaksak ta hen.